דו דארפסט א עצה אויף התמדה? דו קענסט לערנען צען שעה א טאג. דו דארפסט א עצה צו גלייבן אז מען צאלט אויף יעדע מינוט תורה, נישט א דאלער א מינוט, נאר מיליאנען, כל כבוד זכר לאיש חסרון אמונה, רבי ישראל יצחק ראבינאוויטש זכרונו לברכה פלעג עס אויך אלץ שרייען, אלע פראבלעמען, כאטשיג ער האט גערעדט פון די כלים טאג און נאכט, איך האב אסאך גערעדט מיט אים, באלד קומט זיין יארצייט די ערשטע טאג חנוכה, די חסרון איז אמונה, מען באקט נישט אריין אמונה אין די קינדער, אמונה פשוטה אין די קינדער. און דאס איז דער אמת, פאר דעם דארף מען רעדן מיט אמונה טאג און נאכט, און ווי מער מען גלייבט אטאמאטיש וויל מען שוין מער. האב איך געזאגט פאר דעם יעדע ווארט אין די מסכתא הייבט זיך אן מיט א jewelry box, זאלסט גלייבן דערין. יעצט לאמיר גיין, אברהם זקן בא בימים. זאגט דאך דער מלבי"ם אז דאס מיינט אז ער איז נישט געווארן אלט פון צרות, ער איז געווארן אלט פון די, ווען נאר ווען עס איז געקומען די עידזש. איז דער ארי' הקדוש האט געזאגט אלע מדריגות האט ער זוכה געווען נאר דורך שמחה של מצוה, זיך פרייט מיט יעדע מצוה מער ווי א מיליאן דאלער. די גמרא זאגט אין בבא בתרא אז בכל מיינט ער זוכה געווען צו אלע מדריגות, די גמרא לערנט ארויס עפעס א מדריגה אז א מ'זעט אז עס איז געווען א מדריגה ביי צדיקים, אף בשרה יש כאלה בטח, אז ס'איז דא א מדריגה צו צדיקים אז זיי ווערן נישט פארפוילט נאך נאך די 120 בלייבן זיי גאנץ, מ'האט שוין נתגלה געווארן אסאך צדיקים און אפילו בימינו אלה זיי זענען אזוי מסבב אסאך מאל אידן בלייבן גאנץ און מ'זאל מ'זאל מוזן אויפגראבן און מפנה זיין מ'זאל זען. קיצור שטעכן נישט, עס איז באוויסט די אסאך אסאך אסאך. וואס שוין סיידי פאר די פשוטע אידן דא אזעלכע מעשות, שוין קיצור נישט קיין חילוק. און ר' משה קרויס פלעגט קומען רעדן פאר קדמונינו, ר' משה קרויס פון ירושלים פלעגט זאגן אז די ארבעטער פון קדמונינו זיי האבן איבערגעמאכט דעם דעם בית החיים אין צפת, ס'האט זיך אראפגעגאסן זאמד, ס'איז געגאסן זאמד פון פון די רעגן, ס'איז דאך א בארג דער בית החיים אין צפת, נתגלה געווארן קברים, האט זיך נתגלה געווארן ביינער וועגן ס'איז זיך געעפנט קברים האט די ארבעטער די צייט אמאל געזען א א ליגט דארט א איד מיט א רויטע בארד א שיינע האט ער געזאגט ער וואס זיך געעפנט א קבר מיט א רויטע בארד א די חלקה וואס מ'לייגט שוין נישט מ'לייגט שוין צענדליגע יארן דו ווייסט נישט דאס איז א מענטש פון פופציג יאר צוריק הונדערט צוויי הונדערט יאר צוריק ווייסט נישט ער האט נישט געקענט שלאפן פארנאכט דא אידן זענען זוכה אויך דער אייבערשטער איז מסבב אזוי מ'זאל מחזק זיין די אמונה. און און אזוי האבן צדיקים געזאגט ווען ס'איז נאך נאכן קריג איז געווען די אינגל וואס האט געדענקט כל התורה כולה, די פרייע צייטונג די מעריב, יעדער האט געמוזט רעדן דערפון, א אינגל האט געדענקט, ער לעבט נאך היינט דער מענטש מאנדל, ער האט געדענקט כל התורה כולה, א קליין קינד ער קען ער קען זאגן שס אויסענווייניג, אלע חסידישע ספרים מיט אלעס, און ער זאגט נאך דברי יואל, פרישע תורה, דעם רבינ'ס דבר תורה האט ער געזאגט, נישט קיין חילוק, ער האט געזאגט. און די פרייע האבן געמוזט רעדן דערפון, כאטש אזעלכע אפיקורסים האבן נישט געקענט אזא חידוש. אבער כ'געדענק נישט וועלכע צדיק ס'האט געזאגט, נאכן קריג ווען אזויפיל אידן האבן געהאט קשיא פון אייבערשטן, די אמונה איז געווען אזוי שוואך, די ציונים האבן געריסן שטיקער, אז מ'האט געדארפט, די אייבערשטער זאל מחזק זיין די אמונה. על כל פנים, לערנט די גמרא ארויס, אז דא האט א מדריגה, א מענטש בלייבט נאך די, מענטש בלייבט גאנץ נאך די 120, גמרא אברהם יצחק יעקב האבן זיכער געהאט די מדריגות, וואס שטייט איז א בקל מכל כל, בקל מיט אלע מדריגות, וואס א מדריגה א מענטש קען האבן איז ער זוכה געווען. אזוי זאגט די גמרא, האב איך געטראכט צו מיר אזוי, דער אר"י הקדוש האט געזאגט אלע מדריגות האט ער זוכה געווען פון שמחה של מצוה, האב איך געטייטשט אברהם זקן בא בימים, ער איז געווארן אלט, ער האט זיך געהאלטן בשמחה, נישט געווארן אלט פון די צרות, ער איז געווארן נאר אלט ביים בריאת און נאר ווען עס איז געקומען די עידזש, די אלע צרות וואס ער האט דורכגעגאנגען אין זיין לעבן האט אים נישט צעבראכן, האט אים נישט צעשאסן. פאר דעם השם ברך אברהם הקדוש קען צוקומען צו אלע מדריגות, די גרעסטע נסיון פון א מענטש איז צו ער קען זיך האלטן בשמחה אין אלע מצבים וואס ער גייט דורך, קיינער קען נישט חלומ'ען וואס דער אייבערשטער גייט אים אויסטעסטן, קיינער חלומ'ט נישט, קיינער, א מענטש ווייסט נישט וואס דארף, אבער זיך צו האלטן בשמחה איז נישט מעגליך נאר אז מען איז שטארק מיט אמונה, א מענטש איז שטארק אין אמונה, א מענטש ווייסט. א מענטש ווייסט ויהי חיי שרה זאגט רשי כבת ק' כבת כ' זי געווען ביי די הונדערט פריש ווי ביי די זיבן יאר און קיין שום זאך האט ער נישט געטוישט קיין שום זאך האט ער נישט גערוקט קיין שום זאך האט ער נישט דאס איז א דאס איז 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 די איד הקדוש האט אסאך מיטגעמאכט די איד הקדוש האט אסאך מיטגעמאכט ער איז געווען א בעל יסורים נוראים און ער האט געהאט א שווערע רעבעצן איך מיין דאס איז געווען די צווייטע רעבעצן שיינע זי האט אים געפייניגט און נאכדעם האט מען געהעצט דעם חוזה חוזה האט געהאט א רעבעצן אויך איך מיין אויך די צווייטע רעבעצן. דענק נישט וואס זי האט זי האט זי האט געהאלפן העצן חוזה קעגן אים, און קיצור האט א פאדע און קיצור ס'איז געווען זייער שווער, און האט סאך צרות געהאט, זייער אסאך צרות געהאט, האט מען אמאל געפרעגט אים ווי אזוי קענסטו אויסהאלטן, האט ער געזאגט איך קום איך קוק מיך אום אויף אלע זונות יושבי רום, אלע אושפיזין, אלע סדרות, אברהם אבינו, יצחק יעקב אבינו, איך זעה נישט זיי זאלן עס האבן גרינגער ווי מיר, זיי האבן געקענט, מ'דארף זיך אפלערנען פון זיי, דער אייבערשטער זאל בענטשן אלע אידישע קינדער מיט אלעם גוטן, אבער. אבער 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 ווי מער אמונה מען באקט זיך אריין, און בשעת א מענטש האט א נסיון איז שווער זיך אריינצובאקן אמונה, מען דארף זיך אזוי לעבן דערמיט אז בשעת עס קומט זאל מען נישט ווערן פארלוירן. די הייליגע תפארת שלמה זאגט די וואך, ס'איז באוויסט, כ'וועל עס נאר איבערזאגן, די הייליגע תפארת שלמה זאגט די וואך, אז באוויסט די תפארת שלמה, ויבא אברהם שטייט אין פסוק אז שרה אמנו איז געשטארבן, האט צוריק פון די עקידה, שרה אמנו איז אוועק, ויבא אברהם לישראל, ער איז געקומען צו די לוויה כדי צו זאגן א הספד, שטייט דאך נישט נאכדעם ער האט געזאגט א הספד. האט זיך געוואלט באהאלטן א מעשה, געגאנגען ערלעדיגן א חלקה. שטייט נישט, שטייט ער איז געקומען, ער האט געוואלט זאגן א הספד, זאגט די תפארת שלמה, ער איז געקומען, ער האט זיך בארעכנט ער גייט נישט זאגן קיין הספד, ווייל טאמער האט ער קעיר צוקומען געווען די שטן, ער ברענגט א מדרש די שטן האט געריטן אויף אים, אז די שטן וויל אים ברענגען קשיות אויפן אייבערשטן, אז דורך נאך אזא עקידה נאך אלעם, געדענק נישט די לשון ווי ער זאגט עס, דאס נאך די מענטשן האבן קשיות, דאס צאלט מיך דער אייבערשטער צוריק, דאס זאל נישט שטייט אין חמדה גניזה ברענגט ער רבי חנא שמיגער. ברענגט אין חמדה גניזה, ער האט געהערט פון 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 איידעם אין מעליץ, געווען א זון פון רבי ברוך גארליצער, און ער האט נאך געגעסן כסף הייליג דברי חיים, און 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 ער איז געווען א איידעם אין ראפשיץ אין מעליץ, מעליץ איז געווען א זון פון פון ראפשיצער רב'ס קינדער, ברענגט ער א מעשה אז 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 ער האט געהערט פון ערשטע האנט, איך מיין געהערט פון רבי לעזער'ל דזשיקובער, דודי מזיקוב, איך מיין געהערט פון רבי לעזער'ל דזשיקובער, אז א איד אין איינע פון די דערפער ארום ראפשיץ האט געהאט עפעס א שריפה, שוין אמאל פייער שוין, און זייער צובראכן און געבליבן פארברענט, אלעס האט זיך פארברענט, דער מלא טענות אויפן אייבערשטן, ער קומט צום ראפשיצער רב זיך אויסרעדן, ראפשיצער רב געזען ער האט קשיות אויפן אייבערשטן, און ער זאגט אזא דארף, אזא פשוט'ער איד, זאגט ער, נישט א דארף, ער איז געווען א חשוב'ער מענטש, זאגט ער, זאגט ער, פונקט מיר האט ער עס געזאפט טון, מיר האט ער, די אמאליגע לשון, מיר האט ער עס געזאלט טון, אזוי האט מען אין פוילן געזאגט צו מיר, פונקט מיר האט דער אייבערשטער געדארפט טון אזא זאך, מיר האט עס דער אייבערשטער, מיר האט ער עס געדארפט טון, זאגט ער אויפן אייבערשטן, יעדן פארטאגס פלעג איך אויפשטיין 12 פארטאגס, האב איך אזויפיל צדקה אויסגעטיילט, 12 פארטאגס האט מען שוין, האט מען שוין, האט מען שוין געוואוסט, איך בין אויף חצות יעדע נאכט, ווי א גלאק, ווי א זייגער, מען האט געוואוסט יעדן טאג גייט איז 12 אזייגער, א גלאק, ער הייבט אן זאגן וואס ער צדיק ער איז געווען א גאנץ לעבן, ער האט געהאט קשיא פון אייבערשטן, מיר פונקט מיר האט ער עס געדארפט און זייער צובראכן. און דער ראפשיצער רב האט זיך געבעטן אים זיי מוחל, זיי מוחל, ער זאל מוחל זיין פארן אייבערשטן, ממש אזא הייליגער ראפשיצער רב, זיין ווייג די איד האט קשיות אויפן אייבערשטן, זיי מוחל, זיי מוחל, זיי מוחל, און דאס איז געווען א action, זאגט ער, איך וואלט אים שוין מוחל געווען אלעס, איך וואלט, נאר איין זאך וואס איך קען נישט, איך קען אים נישט מוחל זיין, אויפן כביכול אויפן אייבערשטן, וואלט איך שוין אלעס מוחל געווען, נאר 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 איך האב געהאט דארט א סידור, עס האט געפעלט קיין פויגל מילך, איז אמאל נישט געווען אזוי ווי היינט, גייט אריין אין ספרים store, מען קען קויפן סידורים דרוקן, ס'איז געווען מען דארף טרעפן א ספרים זוכה פונקט א גוטע סידור, עפעס א סידור וואס האט געהאט שבת'דיגע און יום טוב'דיגע און בדיקת חמץ מיט מיט כפרה שלאגן, עפעס אזא מחזור, אזא דיקע סידור וואס געהאט אלעס, ס'האט נישט געפעלט קיין פויגל מילך, ס'הייסט ס'האט פון אלעם גוטן, און דאס איז מיר אויך פארברענט געווארן, ווי איינער זאגט אז דאס קען ער שוין נישט, פארוואס קען ער צוריק? הייליגער ראפשיצער רב האט זיך אויפגעשטעלט צוגעגאנגען צום שאנק ארויסגענומען א דיקן סידור, זאג אז דא האט איר א סידור עס שטייט אלעס, אבער זייט צו מוחל. שוין, זאגט ער, שוין, דעם רעבן צוליב וועל איך מוחל זיין, איינער זאגט אז ער וואלט נישט מוחל געווען דעם אייבערשטן, אבער דער ראפשיצער רב איז אזא גוטער, ער מוז עס טון פארן ראפשיצער רב. וואס מען זעט אין די מעשה איז ראפשיצער רב געווען זיס ווי צוקער, האט זיך אראפגעלאזט משמח צו זיין אידן, ס'איז גוט צו זען די חכמה פון ראפשיצער רב אויך, ער האט זיך געקענט אראפלאזן. אבער די גמרא זאגט מצוה די גמרא חזל זאגן ויחכם מכל האדם שלמה המלך ויחכם מכל האדם אפילו מן השוטים דאס הייסט ס'איז א חכמה צו קענען זיך אראפלאזן צו א מענטש וואס איז אביסל א קליינקעפיגער אבער מ'זעט פון דעם רב ישראל געגאנגען אין לעבן א איד האט א קשיא פון א איד האט א צרה פארברענט געווארן אין הימל רב ישראל האט געהאט הייליגע אויגן און ער האט מסתמא פונקטליך געוואוסט פארוואס ער האט ווייל אין דעם חטא האט ער געהאט אין דעם גלגול געהאט א חטא יעצט אין פאריגן גלגול ער האט געוואוסט פארוואס אבער קודם זאל דער איד נישט האבן קיין קשיא אויפן אייבערשטן האט ער געזיצן ער האט אים ער האט ער האט אים געספוילט און געפעטשקעט אלעס אויף דער וועלט נאר זיי אים מוחל רבונו של עולם בעט זיך ביי ביי אידישע קינדער אויך זיי מיר מוחל כ'מיין כביכול וואס הייסט זאל נישט האבן קיין קשיא אויפן אייבערשטן אויף דעם מוז מען זיין שטארק אין אמונה וויסן אז הכל לטובה גם זו לטובה. און אוודאי קען מען בעטן פון אייבערשטער זאל משפיע זיין אלע השפעות טובות, אבער זאגט די תפארת שלמה אז אברהם אבינו האט מורא געהאט ער וועט האבן א קשיא פון אייבערשטן, ער איז געקומען מיר זאגן א הספד, מורא געהאט אזוי רעדנדיג פון די הספד און טראכטנדיג ווי גרויס די צרה איז, וועט ער חלילה האבן א קשיא פון אייבערשטן, האט ער נישט ויבא אברהם לישא אבער ער האט אפגעלאזט, ער האט ארויסגעבעקט. ער איז געגאנגען ערלעדיגן די חלקה און פערטיג, נישט געזאגט קיין הספד אויף שרה. איז די נחזור אין עיני איז איז האב איך געזען האב איך געזען ברענגען זיי זיי ברענגען עס אויך אין די די בוני צאנז ברענגען אלס גוטע שטיקלעך פון דעם סיפורים פון דעם חיים אריגינעל original מקורות, אויף דעם איז צוגעברענגט אין אנדערע ספר אויך און טאקע אין די חמדה גניזה ברענגט ער דארטן פון א צייטונג. סיני פרעסבורג האט ארויסגעגעבן א ספר, א צייטונג א שטיקל גיליון, די לב העברי האט ארויסגעגעבן ר' יוסף שלעזינגער. און איך קען די גניזה דיקן דורך ר' משה האלבערשטאם ספר זענען אייניקלעך פון פון ר' יוסף אויך, ווייל משה האלבערשטאם איז געווען א איידעם ביי רבי יהודה שלעזינגער, בקיצור זיי זענען אייניקלעך פון ר' יוסף שלעזינגער. ברענגען זיי דארט אז אין יענעם צייטונג איז דא א באריכט פון צאנז, צאנז רב, צאנז רב'ס רעבעצן רבי שלום לעזער'ל, און רבי שייעלע טשעכויווער מיט נאך אפאר קינדער קליינע קינדער, צאנז זייער מאמע איז אוועק פלוצלינג יונגערהייט, ס'קומט א טאג פאר ערב ראש השנה געפאלן מיין איך זונטאג מאנטאג, שבת ערב ראש קיצור זי איז אוועק א טאג פאר שבת ערב ראש השנה. עפעס אפאר טעג, כ"ז, כ"ז כ"ז אלול איז אוועק, און איז איינער שרייבט א רעפארט פון צאנז אריין אין די צייטונג פוי צאנז, זאגט ער איך בין געווען שוין, ער שרייבט זיך אונטער די נאמען, ס'איז געווען געדרוקט דארט אין דעם גיליון פון אין פרעשבורג, זאגט ער איך וויל נישט זאגן א שלעכטע בשורה אז צאנז רב'ס די נייעס צאנז רב'ס טאכטער איז אוועק, צאנז רב'ס רעבעצן איז אוועק, אבער אבער שוין געהערט, איך וויל נאר געבן א באריכט וויאזוי ס'איז דורך, איך בין דורך געווען שבת, טראגעדיע געשען ממש ערב שבת, דאנערשטאג נאכט מיין איך. און ס'איז געווען א אינגע מאמע איבערגעלאזט יונגע קינדערלעך אוועק פלוצלינג איבערגעלאזט יונגע קינדערלעך כ'מיין ס'איז געווען נאך א ברית איין קינד אפשר געווען א יולדת אפילו דעמאלטס כ'דענק שוין נישט פונקטליך און און ס'האבן געוויינט צו זיין א צעשטערטע שבת זאגט ער צאנזער רב איז געקומען געפירט זאגט ער שוין שבת האט א איינער וואס האט בייגעוואוינט צאנזער רב האט פרייטאג צונאכט געפירט דעם טיש מיט זמירות מיט נגינה פייער אזוי ווי ער פייערט זיך געקענט חלומ'ען דער מענטש האט אפאר שעה צוריק באגראבן זיין ווייב איבערגעבליבן מיט אפאר פיצלעך יתומים אינדערהיים נעבעכדיגע יתומים און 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 נישט געקענט קענען גארנישט אויף דעם שבת איינער ווייסט נישט וואלט ער נישט גע'חלומ'ט איין זאך שבת צופרי ביי די סעודה איז א פרישער יתום האט נעכטן באגראבן זיין מאמע ווייסט נישט צו ר' לעזער'ל צו ר' שייעלע צו א שוועסטער'ל געקומען טרויעריג גלייך צום טאטן האט דער טאטע אזויפיל געזאגט איז וואר פארן קינד איז וואר אז דער רבונו של עולם איז גערעכט, אזוי האט א טאטע געזאגט פאר פאר א קליינעם יאס. די פינף ווערטער, דאס מען קען זען דעם גאנצן שבת אז ער האט פארלוירן נאך די ווייב, איז וואר נעמט ער מחזק זיין קינד, איז וואר אז דער רבונו של עולם איז גערעכט, און ער זאגט האב נישט קיין קשיא פון אים, כ'האף אליין, דאס מיינט דאך די ברכה וואס מען מאכט לא עלינו זאל נישט זאל זיך נישט מאכן, ברוך השם דיין האמת, דער אייבערשטער איז גערעכט, די צער שניידט אין הארץ אריין, אבער דיין האמת, ער איז גערעכט. ווייסט ער טוט, אונז זעמיר מבטל אונזער דעת, אונז בייג מיר זיך, אונז בייג מיר זיך פארן אייבערשטן, איך האב געטראכט אז אפשר וועגן דעם שטייט א קליינע ק, ווייל אויף כוס איז דא א קליינע ק, פארוואס? ווייל ק ווייזט ק, כפיפה זיך בייגן פארן אייבערשטן, ווען א מענטש זאגט דעם הספד בייגט ער זיך פארן אייבערשטן, ער האט געוואלט ווייניג, ער האט ווייניגער געוואלט רעדן פון זיך בייגן, פון, ער האט קלענער געמאכט די הספד, און אזוי, בשעת א הספד בייגט זיך ווייל ער האט מורא געהאט אז דער בעל שם וועט אריין, אזוי קען מען זיי זאגן. אבער א איד דארף דאס וויסן, איז וואר אז דער רבונו של עולם איז גערעכט, מען האט נישט קיין קשיות אויפן אייבערשטן, נישט קיין חילוק יעבור ולמה, יעבור ולמה. איך האב שוין געזאגט אמאל, כ'האב עס דערציילט לעצטנס, ווען ס'איז געווען נעבעך קאוויד, האט מיר האט מיר האט מיר איינער פון די פון די וויטריאל משפחה געזאגט, כ'האב געהאט צוויי שוועסטערס אין חברה קדישא, רבי אלי' סימאן'ס אלמנה, און און רבי הערשל כץ'ס רעבעצן האט מיר געזאגט, מיינע שוועסטער זענען געגאנגען מסירות נפש מאכן טהרות, און האב איך אזויפיל טהרות דעמאלטס אין קאוויד, וואס זאגט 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 מיר זיין שוועסטער סימאן די אלמנה האט אליינס געמאכט דעם סדר, האט מורא געהאט צו מאכן דעם סדר מיט די קינדער, אבער טהרה טהרה זענען זיי געגאנגען מאכן מסירות נפש. אבער כ'האב געזאגט, מסתמא האסטו געהאט חשוב'ע עלטערן, גאר חשוב'ע עלטערן, ס'מוז אזוי זיין. זאגט ער, מיין מאמע, זאגט ער מיר, וואס א צדיקת איז זי געווען, זאגט ער, מ'האט זי געדארפט גיין אפשניידן א פיס, און ס'פאר זיין די operation room, און מ'זאגט דאך ווידוי, ווייסט איך נישט, מ'וועט אויפשטאן, האט ער גערעדט, ער האט געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, מיין גאנץ לעבן, וואס דו האסט געוואלט, בין איך דורכגעגאנגען דעם לאגער, אלעס, וואס דו האסט געוואלט, איך בין מסכים וואס דו ווילסט, דו ווילסט אראפנעמען, דו ווילסט די פיס, איך געב דיר די פיס, אזוי מיט אזא אמונה פשוטה זאגט זי, זיי ביידע האבן צוזאמען גערופן א אמונה פשוטה פון די אמאליגע אידישע פרוי וואס וועט זיי מענטש גייט אריין אין אזא operation ס'איז נישט ס'איז נישט עס קומט ארויס נאטירליך דאס איז רבונו של עולם וואס דו זאגסט ווי האט ער געזאגט אויף אויף די באס רבונו של עולם איז די באס רבונו של עולם איז די באס וואס שייך זיך צו טענה'ן קומסט אריין צו יענעם אינדערהיים און איך וויל מען זאל היינט געבן מילכיגס אויף אויף סאפער נישט אויף פלייש, ווער האט דיך געפרעגט, ביסט דאך דא ביי יענעם אינדערהיים, די וועלט איז ביי יענעם אינדערהיים, דא דא א באס, איז וואר אז די רבונו של עולם איז גערעכט, זאגט דער הייליגער הייליגער מלאך אלוקים דוד חיים, זאגט פאר א קליין קינד, מענטשן מיינען אז ס'דא גרויסע זאכן, מען קען נישט מסביר פאר קליינע קינדער, נאר די קליינע קינדער זאגן זיי די בעסטע, זיי האבן נאכנישט די שכל איז נאך איז נאך תמימות'דיג און דעמאלטס accept ן זיי, מען קען מיט אזא גראדקייט אז ס'גייט אריין פאר א גאנץ לעבן דארף מען נישט אריינבאקן אין די קינדערלעך. איז וואר אז דער רבונו של עולם איז גערעכט, זאל דער אייבערשטער העלפן. זאל דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן זוכה זיין זיך עס אריינבאקן אין הארץ אריין, מיר זאלן זוכה זיין צו ארייננעמען אין די קישקעס אריין, אין די genes אריין, ס'זאל זיין בכל לבבך ובכל נפשך, מיר זאלן זוכה זיין, סגולה שלמה במהרה בימינו.